Быдыры фӕндӕгты уавӕр дӕр у хӕхбӕсты халдих, ӕмӕ кӕд Уӕллаг Ларсы боныхъӕд змӕнты, уӕд быдыры та ӕнӕрхъуыды шофырты аххосӕй ӕрцӕуы фыдбылызтӕ. Афтӕ уыд, зӕгъӕм, ивгъуыд къуырийы райдиан Джызӕлмӕ фӕндагыл. Фӕфӕлдӕхт дзы, Дзӕуджыхъӕуӕй адӕмы чи раласта, уыцы маршрутон такси. Ӕнӕмӕт шофыр хъӕуы цӕрджытӕн фӕцӕй фӕцӕй царӕфтыд кодта. Бӕлццӕттӕ дзы уыдис 15, цыппары дзы се хсӕн дӕсаздзыд чызг, афтӕмӕй бахъуыдис дохтырты ӕххуыс. Рагагъоммӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фыдбылыз ӕрцыдис, машинӕйыл сӕрдыгон цӕлхытӕ кӕй уыдис, уый аххосӕй. Бырынцъаг фӕндагыл машинӕ шофыры коммӕ нал касти. Абон ма иу хатт здӕхӕм уыцы хабармӕ. Саулохты Ланӕйӕн ныхасы бар. Иринӕ иннӕ бӕнтти хузӕн ечи изӕрдӕр хӕлӕф кодта кустӕй хӕдзарӕмӕ. Алли бон дӕр чи надбӕл цудӕй Дзӕуӕгигъӕуӕй Гизӕлмӕ, е ин ке исодзӕй ӕнӕуинон уойӕнгъӕл кизгӕ нӕ адтӕй. Куыд цыдыстӕм, уый ма хъуыды кӕнын, стӕй нӕ машинӕ нын иуырдӕм ахаста, стӕй та иннӕрдӕм цъилау куы нӕ зылди, уӕд мӕ сӕр рудзынгыл ныццавтон, уый ма хъуыды кӕнын. Мӕ зӕрдӕ бахъарм ис. Ӕндӕр ницуал хъуыды кӕнын. Хуӕрзӕрӕги Дзӕуӕгигъӕуӕй Алагирмӕ изӕрдалингти цудӕй автобус. Бадтӕй си 15 адӕймаги. Адӕни ка ласта, ейӕ ӕ машинӕбӕл не сарӕхстӕй ӕма машинӕ ӕ фарсбӕл рахъан ӕй. Уӕззау цӕфтӕ Гизӕли цӕргутӕй неке фӕцӕй, фал уӕддӕр цуппарей багъудӕй дохтири ӕнхус. Он совершил ДТП. Машинӕскъӕрӕг нӕ адтӕй цӕттӕ бонигъӕди уавӕрмӕ. Нӕбал адтӕй зуймон цӕлхитӕ. Уотӕ ка зӕгъуй ма уой фуд нӕ адтӕй, е раст нӕй. Уой туххӕн бахаудтӕй аварий машинӕ. Уавӕр анзӕй-анзмӕ не ййевуй. Машинӕ скъӕргутӕ ӕхца бакосуни туххӕй Надя змӕлди уагӕвӕрдтитӕ ихалунцӕ. Гъуддаг фӕххуӕздӕр кӕнуни туххӕй ӕртӕ боней медӕгӕ надбӕл цудӕй рейд. Ӕртӕсӕдӕ машинемӕй фулдӕр басгарстонцӕ, ӕстаймӕ иссердтонцӕ закъони хӕлдтитӕ. ДПС-ӕм госкутареди фӕрчи сфӕндӕ кодтонцӕ лӕмбунӕг ӕркӕсун адӕни чи машинтти ласунцӕ, уонӕмӕ. Ӕскъӕргутӕ кӕчитӕ закъон ихалунцӕ, сӕ машинттӕбӕл гъузуавӕри кӕмӕн ӕнцӕ, уонӕбӕл конд ӕрцӕудзӕй протоколтӕ. Инспектортӕ куд зӕгъунцӕ, уотемӕй адӕни ӕдасдзийнадӕ фӕххуӕздӕр кӕнуни туххӕй конд цӕунцӕ уӕхӕн мадзӕлттӕ. Машинттӕбӕл ка хӕтуй ма адӕни ка ласуй, уонӕн сӕ гӕгъӕдитӕ, сӕ цӕлхитӕ, удта сӕ машинтти уавӕр еумӕ райсгӕй гъӕуама уа аккаг уавӕри. Ацы рейдтӕм та наоборот тынгдӕр сӕ хъӕуы фидардӕр кӕнын, цӕмӕй наоборот жесткийдӕр хабӕрттӕ кӕной, мӕн автобусниктӕн особенно ой. Страховка, техосмотр, права, аптечка, огнетушитель, ремень безопасности. Алцыдӕр мӕм и. Рейдтитӕ нцӕ хъӕбӕр ӕнхус нади ӕгъдау фӕххуӕздӕр кӕнунӕн. Машинӕбӕл ка бадуй, етӕ дзӕвгарӕ фӕллӕмбунӕгдӕр уодзӕнцӕ. Ӕма уотемӕй фидбилизти цаутӕ фӕммӕнкъӕйдӕр уодзӕнцӕ. На проверки-то фӕккӕнӕн уотӕ ма ремень, фӕстаг дуар райгон кӕнӕн, пассажирский дуар, аварийный выход, цӕмӕй укомплектованный уа машина, газы разрешение, зимний резина. В общем, в основном адӕн нарушать кӕнунцӕ ремень безопасности, удта лӕугӕй ласунцӕ пассажиртӕ. Ирина зӕрдӕ даруй, хецауадӕ се ргом ке рахатдзӕнӕнцӕ хъӕбӕрдӕр адӕни ӕдасдзийнадӕмӕ. Кизгӕ хъӕбӕр фӕттарстӕй ӕма нӕуӕгӕй ӕ нифс кӕд бахӕссӕй машини рабадунмӕ, е бӕрӕг нӕй. Саулохти Лана, Александр Левченко, Иристони хабӕрттӕ.